Khnai tongnai khajani tahokte bukhuk chungrangno pilena ani hamjakma tei chibaya pharo hake chengtini khnai nailinai Christian rokni chamungni kokno teye. Tabuk chini o sungsaro kwbang mano chung Christian rokno nukha borokni chamungno kahamke sia tei kahamke chaya nungya haino sakni muchungtui chalayo nunglayo tonglayo. Aboni bagino tini ang o topics no teye norokni bwskango tui painani nangkha chung nugo Christian rok kwbangma biri khoini cigarette duma chwak wakbahan sinjo sui aming chibuk abno karibo podre pod chelengma singsa chalayo nunglayo. Asle kok kubuino kwbangma ilembakno tui thumnog rogo phwrwngnai rok borok bo Christian rok bebakno chai mano nungmano je sak muchungmani khugo muchungmani khugo ruchi ungmani chawi mano nei phwrwngnai rok bo kwbangma phwrwngui tongo. Borok phwrwngmani wngkha bebakno chawi mano borok ilembakni support nahari borok phwrwngo. Asle borok ilembakni je suimani ilembago je phunukmani phwrwngmani no borok aboni meaning aboni kokno kahamke bujina harmaini bagino borok abo hai chaya phwrwngui tongo. Tai borok sakbo chaya chamungrok selengma singsa chamungrok chawi tongo. Borok samung simani chapter 10 verse 11 ni simi 16 jora borok norok aro nai naidi borok phwrwngmani kok aro chonghor Peter bo imango kaisa phunukjakmani tongo. Bo nokha sakani simiri trak haiklai kotor mario kaisa nokha sakani simi phaimani nokha hake arawo chibuk sindrai tei podre poryong sakuksa selengma singsa rok tongo. Tai abo nokha sakani simi haino hai bono saklai jakha Peter oborokno bebakno chadi afro Peter saka ehi subrai ang abo haira waisa kono chatrengya ko ang abno chawi mangala hake haino hai bono sajak pika chadi subrai yung kaitor chai mano nei samano nang chaya sarai nang sabo abon bagi oborok bebakno chadi hini sajaka hake bono bo haino hai abno chana ko silia abo hake bini thani white hamjora sajaka hai bono bo chana ko silia ni bagui abo haino hai nokha saka bakha kipili langjak pirka o kokno tui no kwbangma ilembak phwrwngnai rok borok bebakno chawi mano nei borok sawi phwrwngui tongo. Phiaba a kok chung kahamke yaphangni simi puchuk jora kahamke bujiwi naikhe poriwi naikhe chung saimano abongkha o has sangsaro kaitorni kotma kaham kaitorni kok bebak tophani thani pirchak gui mano bebak tophani bagi se kaitorni kotma kaham joto tophani thani no nang o kokno piri mannai kaitorni kotma kaham no piri mannai mothanjaknani kokno piri mannai sawi mannai a kokno bono sirijakmani se bujokjakmani se hake abno tuino bebakno chawi mano sobrayung se chadi hini sawi tongkha hini abo hairok khlaiui chung kwbangma thumno rogo phwrwngui tongmani bagino Christian rokni chamung tabuk belai selengna singsa tei hamya ongui tongo. Tai abno karibo baksa haino hai phwrwngo. Borok chung mathai kotma kaham chapter 15 verse 11 no chung porikha dingkai chung tamano bukhukni hapnai manai abotui borokno hamya khlaiya phia bukhukni ongkhornai abose borokno hamya khlaio ani borok phwrwngui tongo. Hake bebak chamungno chawi mano nei borok abno phwrwngui tongo. Abo haino hai chung tabu bujiwi naidi bukhukni hapnai manai abotui borokno hamya khlaiya abo bohokose habo uloke abo nongkhori thengo. Phiaba or jagao je bukhukti hapnai hini samani abo chini bahan buthini chamungni kokno samaniya chung oro mathai 15 ordai verse 19 no chung porikha haina hai nobo borokni bukhuk tui nongkhornai bukha bisingni sing abo nongkhoro abo borokno tamukhlai buthar ruwo buitali baitala
waijero khogro tatal sario tai podre pot hambia khlairi abo bukuk tui phainai hake je oro bukuk tui chawui mano hanai samani tai bukuk tui phainai borokna hambia khlaiban samani obole o buitali baitala angmani buthar mani waijere mani khogre mani tatal sari mani obole chamungra nokri phaiba obong kha bukuk ni sinokri phayo abo haino or jagawa samani kok kangke je bukuk tui hapnai abo borokna hambia khlaiya hanai samani ungkha jeng podre pod kok kaham hambia bebak ano jeng sirungui mano phiaba abo jeng abono porihui mano abo poripana abo no sirungpano phiaba abono jeng tuiya hingkaino jeng sini sago hambia ungya abono tui khari kaise bebak sindal juta waija mani buthari mani khogri mani tatal sabar mani roknobo bebakno chil ine bago phurungmung tongo aborno tui jeng bebakno sirungui mano sirungpano jeng sini sago jeng abono tuiya hingkai sini abo mungsa ungya oko phurungmani se klayo aboni bagini jeng teibo sina nango subrai Sri Kristo je prowo bo baptism angmani ulo sayawi nokha 40 din 40 hor bo hajing anthoro hajing lango thangui bo siriwi tongprowo afro mathai kotma kam char oddaini charo naidi afro soitan bono tamahen nung kaitini sajla hingkai nang asuk okhui tongnani nangya aboni bagui nang or holong rokno ruti snabui jadi afro Jesu Kristo soitano tamosa borok ruti bai simi hangya kaitani kok base thango nei samani hake aro uile soitan samani kai chamungni kokno sayadiba bahan butui chanani bahan butui no mothangri naraknani chamungni kokno sayadiba pheba aro bo abo hai chamungni kokno satani o Kristo je samani abo ongkha kaitani kok se jadi hake kaitani kok jadi nei samani kok hai kaitani kok sawi se thango nei jisu soitano samani kogo kai jeng or jagawo kaitani kok bolte ilembakni kok Bible eba Bible ni kakos rongno de chikhagui chanani kok sajakba abono khajani takutei bukhukchong abo je jadi buktui hapnai abo hai borokno hambia khlaiya hanai samani abo bebak no selengma singcha chibok sindrai biri khoni duma cigarette abo hai wak bahan sinjo bahan sui aming chibok tei podre pod selengma singcha samungni kokno saya abono jeng tini bujinani nangnai jeng nukmarok tei khnamarok tei bo kwbangma tongo tabukni omolni Christian rok abo hai jeng je Christian rok jesakhano chaimano hinui jeng sirung tongmani bagui jeng tamano kha tabukni omolni Christian rok Christmas rogo kaile bari rogo tei podre pod panda rogo tamoke wak bahan Christmas so jeng Christian rok kwbang mano thumnago thumlayo haike wak bahan burung nahalai songlai karai kotor songlai ulokhe gaitorno hambai rewi sirilayo jeng chalainai jeng nanglainai tabu gothar khlaidi nai hake gaitor buse khayok jagui tongkhana obo hai selema chingcha samaya mani rokno jeng chawi tongmani aboni bagino tini o kok ani kok ungya khajani takok tei bukhukchong o kok ungkha subayongni kok obongkha ilembakni kok je ang norokno chawi tongmani obo bebak no ani kok ungya ani kok ungkhe norok ano nakar khlaidi tei norok ilembakni bijapno phili naidukdi aboni bagui Christian rok tabuk soi chamung borokni tamung ungnai abono jeng senene nangnai haike muihan rokni bisingo bo yasku khaglai kakjak tei hanwai warnai mui han angnani nangnai abo hai jatni muihan romdi manggingang nokari manggingang yasku kaglai jak tei hanwai bo waro kheba manggingang jamaya abo Bible ilembago bebakno srai ke sajak tongo abono kari yasku khaknai ungnai tei hanwai warnai jat muihan bebakno jamayo tai arokni bisingo bo bokor kanang tei bekar kanang abo hai bofor tei bekar kaini nai kanang abo hai jatni ano simise jeng chawi mannai abono kari selengma singsa tok rok ongkha
joto jatni toiling sikro tok harok tok manginga tok fua duduma horo birnai horo biri janai bebak togrok bebak bogarok aboni bagui chung o chamung rok no chung teibo kaham kai sinani bagui norok ilimbak naidi Levi chapter 11 verse 1 ni simi 47 aro naike tamo Christian rok ni chamung nai bobo chamung yang nai kaham kai sawi manai abno kari waini safirma chapter 14 verse 3 ni simi 21 jora norok nai ilimbago srai tei krungsa sujak tongo Jisaya chapter 66 verse 17 oro norok naidi aro subrayung tamo saka norok wakbahan chawo nok broisa chawo tei sinjo chawo abni bagui ang aborok no sokomor nai hinui subrayung kaitor sawo aboni bagui khajani tahu tei bukhuk song norok tinini simi norok abo hai Christian ongoi kaitoni sajak sajla ongoi kaitoni sajak sajla kathar ma bai norok bo kathar kai tongdi kathar chamung chadi selengma singcha chamung rok yakari norok kaitor no kaham ke surinani bagui norok ni thani ani koimo haike bele kana hambai tinin baga sikno kha khlayo norok o chikon sa bidini bisingti norok kaham ke buji mankna Christian rok ni chamung bobo hai ongnai haike nang paithak jora nai tongmani bagui nona bele kana hambai mario tai o video no nung chajak khadingke like tai share khlai di tai katal views ngi phainai hingkeba nung subscribe khlai redi abo hai video bwskango upload tongkhai nung jotno sleke sikang nai mannai hambai।